Hello all. Game broke. Second today. WTF. Flattenized.